a la casa de Isabel, un espacio donde el bienestar y los sueños de hogar se entrelazan con la naturaleza y la comodidad. Cada rincón de este proyecto es una página en la historia de quienes llaman a esos apartamentos su hogar. Desde los amplios balcones que susurran secretos al viento, hasta los detalles cuidadosamente diseñados que cuentan la historia de cada residente. En Botánico encontrarás una experiencia de vida única como tú.